Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! O sige, awagan naktulat tano saan ka busy, wan. Agan-anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana no kastoy akanayon. Kasla bala sang akmanen iti pa nagriknak. Anyag ko na yun, hanang. Nay, nagawid ka magaya min Aileen anak ko. Itay pa'y nanang. Asino di kinasarita yung iti cellphone nyo? Ay kwa? Ni uncle mo day jay. Asino nga uncle ko? Ni uncle mo nga day jay abroad imawag kanyak. Kasla agul-ulbod kayo, mat nanang. Ay nawaw, saan apay ko mga agulbudak ngay. Amangan mat Ay, no. ununaan kan. Kamali ti pampanunutam maipapan kanyak. Apay nga rod a defensive kayo. Wen ata wang dakes ngar aramidak. Amok asabali man ngaminan ti pampanunutam dita. Lodanak man mariis ka. Ay nawaw, kanayon mo ngagpalod ka marisimang. Asinaw ti katetex mo, ay. Ay kwa, si kaki Dimoy. Awan, agpaludak laeng. Di ka naglibak, maray. Idi pa'y napalabas a bulan amadlaw ka, maray. Sige, ibagak keng ka, ngam sikreto talaeng Anyat ibagam aya, maray. Busy ak iti boyfriend ko, maray. Aday ubing a boyfriend ka, ibaga kong tap na amaw. Anyat, Naambok iti Facebook, maray. taga anumag. Saan tayo akalugaran? Taga Manila ka dumay. Ay unay kan, maray. Amangan mo nululukon na kalaang. Saan ba siguro, maray? Nay, kitaam amaray. Ado tinangag ko a drama may papan iti kakastabanag. Love is scam kunada, maray. Love is scam mo nga ibagbagap, maray. Saan nga scammer ni Roberto, anya? Kumusta ka matan dita Manila, Roberto? Agparikutak nga ron si Mang. Ay nawaw, apay may? Ada ka di parikot mau? Anda nga ron. Anya ti parikot mo aya. Ibagam tadumngegak. Ken amangan no matulungan ka. Awanan ti pagtrabahoak. Kasano nga awanan? Nabangkrap nga ron. Awanan ti gatang ko iti karag dito. Kasanuak pa yan dito. Ay, kaasi ka magayam ano kasta? Wan nga ron. Awanan na pangalagi ti kanag. Amangan no at extra kwartam dito. Pabulutan na kumapay. Manuti ka sa pulam aya. Sika ano mano ti may pabulod mo kanyak. Kasano ang maipawit ko kang kangay? Isend mo latan iti Gcash Jak mo amo no anya day ta Gcash. Agpatulong ka karag iti amam. Talaga nga minagipit na tao ita. Bayan agtumot lang. Sige, urayam nga raw ta ipasin ko. Kaasi ka moy. Busy ka kaday, Aileen anak ko. Saan mo tunay, nanang? Apay ka di. Adala ko masalod-sodek keng ka. Ay nawaw, ibagayo latan no anya day ta, nanang. Kaano nga ta nga agpawit ni manong mo adines? Ay, day tatijak mo, nanang. I-message mo man anak ko. Ay nawaw, mabalin mo't nga i-text yun ni manong. Si kalatan sigurado asalud-suden naman no pangusarak iti kwarta. Pangusaran nyo ngamin iti kwarta, ay ha? May saka, Mike. Basta ka sa pulak ti kwarta ita. Hello, manong. Adda ka din ni nanang dita. Awan pa'y, di pa'y mo't nagawid, manong. Ay nawaw. Sa dino tinapanan na.
Adda iti ayan ti kumari na. Salsaludsudin na nga rod no kaano-kano ang makapauit ka iti kwarta. Inton migat pa ilang ating ko. Pasensya kayon. Naladaw, tatangamin ng usarak iti kwarta. Okay lang ang manong. Saan kami matkit di nga agbisbisin kininanang atad damat sweldok agastusan me. Si Kanti makamo amang ipalawag ka ni nanang, ading. Kapilitan amanong, di namot ngamin kayat ti agtext ken ka. Masapul ka no asya. Adto yun ti kwartayo nga impawit ni manong nanang. Ay, agyaman anak ko. Kitaan nyo mat ngamin Saan atila pangigas-gastusan nyo tapno saan asayang ti kwarta. Amuyo mat anarigat ti trabaho ni manong ije abroad. Wait, amok data. Saan abasapul nga ibagam? Palagi plaeng, nanang. Ditakan, tadapay papanak. Ay nawaw, sa dino mangit nanang. Iti ayan ti kumarik Ijayak manan nga agtambay. Mayat ijay ta prisko ti angin. Anya? Nay, sa dino tinagapwa marisimang. Iti istor da biren nga maawang magayam tao ijay. Kasar ka no ti kaanakan na itamaray. Isu mo ilagayam ang nakarikap ti istor da. Anya ti masapul mo kenkwana aya. Agpaji kasak kumangam awan damay. Amangan kunak no ada jikas mo di tamaray. Agpakas inak kung mataisin ko ti kwarta abulbulo ni Roberto. Ay nawaw, pangaasim amaray, di ka agpalukaw. Agpaloko man nga ibagbagam maray. Kasamay. Apay nga rod nga ikam iti kwarta day dya Roberto. Sukatan ng tumulaang maray. Ay namaray, awan lat amok dita. Di kag dengdengeg iti drama aya. Adaw dagiti babakit amabikbiktima iti love scam. Iso nga aganad ka maray. Relax ka lang ka di maray. Saan dak alukwan ni Roberto niya? Sa bali ni Roberto. Alaman nga raw maray. Ibagam kan kuan na tagawid dito'y lugar tayaw. No talaga nga ay ayaten na ka. Narigat ti mabiktima iti love scam maray. Ang mga no pagbabawyam to dayta. At tuyen ti gat-gatangam amantika ay lay nakaw. Agyaman naklaon ay nana. Ay, addaman gayam kayat ko asaludsuden nana. Anya dayta nakaw. Amuyo ka din no asino ti katetex ni nanang. Ha? Kanayon ngamin at ti cellphone na ti dumdumugan na. Saan laang adayta? Nalakapay ang maibus ti kwarta nga ipawpawit ni Manong Dennis para kan kuana. Ay kwa nakaw. No adda amuyo nana, ibagayo kumakada kami. Di mi kayat ang maisagmak ni nanang ni. Mala, ibagak ti amaw. Ngam di mo ibagbaga asyak tinangidanon kan ka, Una na, secret na naang. Nainlab ni nanang yaw iso akas tiyay. Adda ubing a boyfriend na. Kat isutik ikan na iti kwarta. Anya? Ada ka magaya man, Aileen anak ko. Muto yung tamantika tamangigisaak itinatang. Agpudno kayo man kanyak nanang. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan. Adda kanumot ubing a boyfriend nyo. Nay, asino mo tinakadamagam iti kasta? Basta, adda nang ibaga kanyak. Isu ka di ti makagapon no apay analaka ang maibos ti kwarta nga ipawpawit ni Manong Dennis kada kayo? Ay, kwa. Pang-aasiyo ananang, di kay agpaluko. Di yu sayangan ti kwarta nagbanugan ni Manong. Ay ayatek ni Roberto. Manu atawon mo ten abaluak. Dakas ka di ayan o agayatak manan. Saan adakas? Ngumpilin nyo kumamot at ilalaki apudno amang ipatpatag kada kayo. Nupudno man nga ay ayatin na kayo ti boyfriend nyo nga ibagbagayo. Alaman nga rod, ibagayo, taagawid dito'y balay. Traidor ka magmaris ka? Nay, asino ti traidor maray. Sika! Ay nawaw, di ka maawatan maray. Amaw kasi ka nagpulong iti anak ko kay. Nay, di kag pabaso lakas taa. Sika lang mati nang ibagak iti sikrito. Awanan sa balay. Sika lang. Isong amuklatan asikati nang idanon ka ni Aileen. Anya? Manipod ita. Prinsip ubertan.
Kagurgura ka launay, iska! Agyaman nak ta inawagan nak Manong Dennis. Apay ganayadin ko, Adda na patag nga ibagakan ka. May papankin ni Nanang. makapadanag kamay. Adda boyfriend ni Nanang Manong. Anya, boyfriend ko na. Wun, ubing ka no. Ipawpawitan na pa'y iti kwarta. Asino mo't na ita lalaki? Ay, day tatijak amo. Binagaak ni Nanang. No talaga mo't lang nga ay ayatan day a boyfriend na. Agawid dito'y balay. Ngamawan mo't nga agpakita, aging gaita. Kasaritak man ni Nanang. Awan dito'y balay Manong. Rimwar manen. Kontrolam latan ti itid mo nga allowance na. Tapno awan maitid na akwarta iti boyfriend na kuno Manong. Bagbagam ni Nanang dita abangan mo't ni scammer na ita lalaki. Wan Manong, inaldaw mo't ket di apalpalagipak. Ngam no daduma, sumungbat. Ay ayatan da ka no titunggal maysa. Pasensya kan, Roberto. Kasano nga rudan na ita? Awan pa'y maipawit ko akwarta kang ka. Ikat ipamuspo sama. Nagkariga kanyak sa ita, di maramidan. Awan nga rudan. Saan mutan amang ipawit ti anak ko nga OFW? Anya ka na ya. Lumasapol nga umutang ka pala, ng aramidam. Gumura da nga rud kanyak. Ay ayatan na kariwan, no? Mala, mabit laang tagdis kitarak tapno awanan ti adu asaom. Awanan maipawit ko. Dakkelan ti utang ko dito eh. Katsika, di mo pa'y binayadan dagiti binulod mo akwarta kanyak. Agwin naswas talatan. Nay, apay ngay akas tamot ti bagbagam. Kasano ngay dagiti utang mo kanyak. Sardengan na kon, nawatam. Di ka makaawat mat. No umutang akmanain, awanan Mailumlumak mat iti utang. Bayadan pa'y nga umuna dagiti inut utang mo akwarta. Roberto! Roberto! Awanan. Inidip na matay ti cellphone na. Ay, kasano pa yan ang makabayad ak iti utang ko no kastoy laeng. Pudno ka di Nanang. Imutang kayo kin ni Suset. Ha? Naranaak ijay paradaan itay. Nangus-usaran nyo iti kwarta nga inutang nyo kankwana. Kat saan kayo mat nga agas-gastos dito'y balay. Ay, kwa nga bin anak ko. Di yu ibaga nga imutang kayo para iti boyfriend nyo nga ubeng. Nailaw anak ko. Nagkarimo nga min kanyak abayadan na. Patpat yan nyo mat. Iti kasta nga edad yo, kat agpalpaluko kayo iti ubeng. Saan ko nga gagara, anak ko? Nagayatak laang may kamali ka di ayat ti agayat. Kamali ano pa kaisagmakam. Ay Nanang, agpanunot kayo kumaan na imbag. Kunaklakit din no imbreak yu day a Roberto. Saan mo't kayam? Ala, itay yu ti number na tasyak ti makisarita kenkwana. Awanan Manong, naurnungan ti utang ni Nanang dito eh. Kasano na orno nga din ko? Taimot utang para iti boyfriend na kuno. Impadas ko nga inawagan, ngam saan matan ama kontak ti loko. Anya, Diyak amo no anya ti adday ti kapanunutan ni Nanang. yan yan ni Nanang. Agar-arami di ti pagparikutan na. Ay naku nampay Manong. Manoaya ti utang na dita. Medyo dakkel matan Isend ko ti lisnaan kan katapno makitam. Oo na yan ni Nanang. Kaslasan ngagpampanunot. Ti amok kat awandan iti dayja a Roberto. Tagayam inlimod ni Nanang. Anya nga ita. Danda ni mailumlum iti utang gapu iti kalukwan na. Anyat masapul mo, Maray. Kunak man no kagurgura na. Pasensya kan kadagiti dakes ana isaw-sawang ko keng ka, Maris ka. Husto kayo. Darigat ti agtalag iti sabali a tao. Nangruna no santay nga amamaw. Wanmat nga main, Maray.
Oray to pa'y dagiti am mo tayaw. Kat saan ang mapagtalkan no daduma. Awanan, Maray. Naurnungan ti utang ko. Ha? Impasubunak day di a Roberto. Siakmat, utu-utuak. Anya ngay ita, siakmat laang ti agparikaut. Dayta, ti bagbagaken ka idi maray. Adumot tinangag tayo a drama may papan kadagita a love scam. Ngamno apay an na-scam ka pay lang. Wanda ata yung paggarup ko anapudno ni Roberto kanyak, paray. Masapol pay lang ang mapasamak ken kasakbay nga agnakam ka. Angam kasta talaga. No daduma ket narigat ngamin ti mamati no saan pay anapadasan. Pasensya kan, Dinis, anak ko. Kasano nga rodo na makabayad kayo iti utang iyo. Awan mo't nga rod kwartayaw. Jak amaw, anak ko. Imbes nga igatang yu ti masapsapul yu ti kwarta nga itut ko. Saanan ta pagbayad yu lakad nga rod iti utang yaw. Dahita nga raw ti bidot ko, anak ko. Luapay nga min na nagtalik kayo adagos. Kat saan yu pa'y mo't na nakitkita di tao. Kaya't kula ang mait amarik na ti kunada nga ayat. Mano atawanan abaluak. Una, ngampilyan nyo kumadya katawunan nyo. Kan lumabalin, jay kumaam-am mo tayo. Kas kumakan Tata Norman. Anya, Nasingpot-mot ni Tata Norman kay. Kan at least makasigurado tayo. Asan ni scammer tayo jay. dinakman angawan si ka, Dinis. Nalpasan, fully paid amin ang dagiti utang yo, nanang. Ay, agyaman naklaunay, Aileen. Di yun ulitan ti kasding inaramid nyo. Ginura yo pa'y ni Nana Iska, idi impulong na kayo. Jak ni damdama alukwanak day di a Roberto, anak ko. Pag nakman nyo day nanang, saan nagaputa nag-I love you kada kayo, kat patsin nyo matun. Adu dagiti manang buntaway at tao ita. Iso apang nga asiyo tadi kay agpaluko. Wain, anak ko. No kayat yu ti makiasawa manen, ni Tata Norman Latan. Apay nga umadayo kayo pa'y lang amin. Agpada kayo, mat kan manong mau. Ay nananang, secured kayo kan Tata Norman. Nalawat ti dagaday jay abaak. Sanan, abangan no panunutin na at idagana ti kayat kao. Ala, adda kada kayo day tananang. Ang pang-asiyo laang tadi kay agpaluko manan. Ay, nawaw! Di ka agtalak iti tao asaan mo nga am-am mo, nang runa pa'y no kwarta ti saritaan. Ngamin, itapanawan, adu dagiti tattao amanang gundaway. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaya tiyo, ti ag out of town na lang. Anyat ko nam, Janet. Ay nawaw, salsalod sudak no kayat yu ka diti agbakasyon. Ijay mag... Ag-beach tayo mat Sa dino ti kayat yu apapanantayaw. Iso pa'y kit di agastos dayta. Awan budget tayo para iti kakastabanag. Jay isa ang tayo kit di iso.
Adda budget tayo nanang, da kayo ki dimot. Pangalaam ko maiti budget mo. Kamanula ang matisusweldon nila kay mo. Adda ti 13-month pay na nanang, sa bali man ang bonus na. Gaputad da bunaws kan 13 man pa nila kay mo. Gastos ka mo ta nga gastaws. Saan adakas no kaya tayo mati aginjoy nanang? Ngam jay kumamot ka ba ilan nyo agastusan na anak ko? Saan kat nga over the budget? Ay basta, agbakasyon tayo. Agbiro kak iti hotel a pagturugan tayo. Jay social a hotel tapno mayat. Di bali at agsweldo manan nila kay ko. Masukatan to manan. Anya di ko na may tayon, Janet. Agbakasyon tayo kada nanang lakay. Awan pagdanagan nyo, tada na ibuko a pagturugan tayo. Ay nawaw. Ijay. Ijay laon yun. Hotel ti pagturugan tayo no kwa. Ay nawaw. Gastos manunday ta, bakit? Di bali ata paskwamot. Ure Paskwa, masapol nga agtipid tayo lata. Ngamin, awan kwarta tayo. Isungarod nga agtrab-trabaho ka tapno ada gastusan tayo. Saan aga po ta ada 13 month pay? Kan bonus ko kat gastusam amin, bakit? Ay, nalpasan. Naibuk ko ti 2 kwarto. Nabayadak matlaangan. Iso ang masapol ang matuloy tayo. Anya kalakit di mo tan, bakit? Masapol ang mapantayo. Tapno saan asayang ti imbayad ko. Ijay tayo nga agsilibrar iti Paskwa. Tapno sosyal mat at Paskwa tayo itaatawan. Imbagam kaday kada kasinsin mo maya nga umay na dito balay. Tatang, na-text ko matanida. Nasaya at mat nga raw no kasta. Da Andres ngay nga ta. Ni kumarim Janet. Imbita umot ida, ah? Simple lang ti Paskwa dito balay. Ngam tinapatag kat adu tayo ngagsasangaw. Kat no nag-out of town damari dyan tatang. Ay ah, Social ti Paskwa dagi jay. Nag-hotel kan nag-beach da. lukas ta. Adagayang budget da. Ada ka no 13-month pay kan bonus ni Andres tatang. Gusto atap no mapadasan damay. Saan mat kit di adakas ni aggastos? Tinapatag kat adda budget. Ay nawaw, ay, makapakitot kamay tan rice. Apay ka dito tayon? Kung naklakit day no asino ti tao di ti paraangan yaw, si kamot gayam. Da kayo kit di mo tata. Urela nakintot kayo nakakita kanyak. Konak man no nag-out of town kayaw. Uwan tata, imunakla ang nagawid tada trabaho kinton bigat. Okay, kumusta nga iti outing yaw? Mayat mayat, iso na lang ta gastos mayat. Naijay lang. Magatangmat ngamin amin ni Jay. Kan nangina ti hotel ang nagturugan may. Nagbiro kay kumay tinalaklaka at no saan kaya nagastusan. Ni bakit kung tumot tata? Ipilit na ti kayat na. Ure ibagak nagtipid kami. Sana dumngag day Jay. Ay, boslon matgayam no kasta. Nakunayon tata. Kaslagak akop da tao iti kwarta iti kasnyangar aramiden na. Agpicture taman mat nanang. Ay nawaw, jak kayat Janet. Iya dayo man ta kamera kanya. Tapno ada ipos ko iti Facebook nanang. Ay nakababain ka dagiti kalugaran tayo. Ang mga nupanunutan da pasikat da tao. Anya ko mati nakababain, kat da tayo mati naggastos. Ay agim pakikakit din, taagawid tamuteng. Ni, saan ang mabalin nanang? Idi pa'y may sangaal daw ang nagawid nila kay Mau. Ata ada trabaho na day jay. Sayang mati binayadak no agawid tayo. Adda pa'y may sangal daw tayo nanang. No di mo kaya ti agawid, umuna aklatan. Amo yung nga raw ti pagluganan niyaw. Ang mga numapukaw kayo. Good morning, Mari Rodelia. Kasnamat kan ka, Mare. Kumusta nga iti Paskwayo, Mare? Siyempre, nag-enjoy da tao, Mare. Nag-hotel kami pa, iso adakkel mat ati pinayadan may. Agasam manday ta, Mare. Saan adakas ti ag-enjoy, Mare? Di mo nakita ti impos ko iti Facebook aya. Saan pa'y, Mare? Ay, iso mo lagayam No siyak ti sika, i-stok nak tapno makita, Mare. No kasta ti aramidem, kasla nakipasyar ka laangan na ay jay no kwa, Mare.
Ay, wala. No da kami nga awan budget na. Solve kami, uray ladawan lang. Ibagam nga minken lakay mo ata ipasyar na kamet, uray maminsan laeng. Awan budget mi, Mare. No talaga akayat mo, ibirok mo amare. O na yan na siya kumarim. Suruan na kamutay nga garami di tidakas. Di kay madanagan, tatang. Tasaan ko nga aramidan ti ibagbagana. Amok anarigat ti trabaho nila kay ko iti construction. Kitjak kayat asayangan ti kwarta nagrigregatan na. Rombeng lang Punaw, asa na dakas ti ay ginjaw. Ang no ti gastos kit over the budget ay naitan ti dakas. Pudno lang unay, tatang. Naimbag kan Mari Janet kapermanente ti trabaho nila kay na. Uray minimum ti sweldo. Ay, mas lamang si ka. Amok day tatang. Iso nga rod nga agtip-tip ita. Amo ko nanang. Amo ko no anya ti i-order tayo para inton baro atawan. Aday ta ka man ako nakaon. Kitaan nyo dagiti aladawan nanang. Ay nawaw, madlaw ang ina dagita amakan. Tapno espesyal mati baro atawan tayo ananang. Dakal ti gastosyo iti Paskwa. Numabalin kat jaylat ta kuman simple amakan ti iluto tayo inton baro atawan. Tapno saan kayo nga aggastos iti dakkel. Ay, day tati saan amabalin kanyak nanang. Ay nawaw, panunutom at ti bannog nila kay mo anak ko. Baro atawan day jay nanang. Alangan mo't asimple ti sagana tayo. Kasano tayo ama bindisyonan no kas jay laeng. Ay jakamukan ka, nagadulakit din nga amaw. Di mo panunutan nga addalat ta ti paggastusan nyo kalpasan ti Paskwa ken baro atawan. Day talaang tigatangam, Mare. Wan mare, Anyang iti ilutuyo inton baro atawon, Mare. saan kami nga agluto mare? Nukas na, agtipid kayo, Mare. Ay nawaw, saan mare? Asino tinangibaga nga agtipid kami? Ha? Saan kami nga agluto, tada in-order ko ang makan mare? Ay, kasta. Wala, tapno saan kami amarigatan nga agluto? Gastos samot no ma-order amin, Mare. Kasta talaga mare. Package ti in-order ko. Ngam at least, saan kami mat amabannog? Day talaangan mangan ti maaramid. No kayat yo, umay kaylatan iji balay mare. Uray saan kayo nga agluto? Ay nawaw, dahil lang ti ginatang mo bakit? Wan lakay, apay ka day? Ayan nga ti makarunay. Ayun, nalipatak nga imbaga kang ka. Ada ti package nga in-order ko lakay. Anya? Tapno saan tayo nga agluto? Day talaangan mangan ti aramiden tayo. Ay, siya kung ti madanagan, bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagdanagam aya. Ang mga numaybus ti kwarta tayo, kat awanin magastos kalpasan ti baro atawan. Maminsan laang mat iti makatawan lakay. Unang manungal daw manan ti urayan, sakbay ngagsweldoak. Saan lang matapasko kan baro atawan ti paggastusan tayo? Inton Enero, adumanan ti mabayadan, bakit? Ayan nga, iti ginatang mo ang mailota o Rodelia. Abasto lang ti ginatang ko, tatang. Ay nawaw, kunak man agluto tayo iti pansit, makarunay, kan fried chicken. Kumaa, ngamti ko na ni Mari Janet kat makibaro atawon tayo iti ayanda. Anya? Isumot tinangibaga, tatang. Ay, nakababay mo't ano mapantayo pa'y laang ijay. Mabalin mo't agluto tayo, oray simple laang. Pagustuhan tayo lang ang ti kumarek, tapno awan maibagana, tatang. Adupay mat makan ijay mare. Sige lang, Mare, nabsog kami pa. Diyo kayat ni makaraman iti naimas amakan aya mare. Nakababain mo't ano ibusan mi, Mare. Ni Tata Jun ngay gayam, jak matan makita. Imunan anagawid, Mare. Ay nawaw, apay ngay. Di saan na amaraman ang tidaduma amakan. Saanin Sayang mo. Kas di talaga day, Mare. Mabain ngamin. Anya ko matipagbainan na kat siyak matinagawis mare. Di balin, Mare. Tinapatag kat adda
naramanan na. Apay na dyan, anang. Ay nawaw, ti anya Andres. Anyat aramida ni Janet iti sirok ti mangga. Ay, day tatijak amaw. Kalkalpas lang ti Pasko akan baro atawan ngam kastamat tan. Kaslaad tanad agsa na parikot na. Wano, naibusan ti sweldo ngayon padulin ko akan kuana. Nalabi ta kasta anak ko. No agsweldo ka manan, di mo ipadulin amin kan kwa na. Tani, tila adda paggasgastusan na no makaigam iti kwarta. No, da maibaga kat di namut pagan kaslabak nang mat. Kanayon kumot abagbagaan, ngam talaga laeng nga awan ipangag na. No, naibus ti kwarta ngayon padulin ko kan kuana. Ay, awanan ah. Anya nga ti pagbayad na kanag iti rumbang nga bayadan na. Dahil laan ti pamigat tayo, bakit? Wan, apay ka day. Apay ato yulaan. Day tangarod ti imanayan ti kwarta. Anya, Kaano nga agsweldo kayo? Naibusin ti kwarta nga impadulin mo kanya. kung nagtupay ka, Dakkel ti nagastos idi Paskwa ken baro atawon. kasano nga rudan ngay nagiti hulugan nagamit tayo. Anya kalakit dimot. Isu nga ron nga salsaludsudak no kaano nga agsweldo kayo tapno ammok. Awan pa'y kalkalpas lang ti baro atawan. Masapol nga aguray manon ay ti manungal daw. Anya nga ron ti ibayad ko no agsingirda. Diyak amugan ka ah. Malpas ti baro tawan, tattao na kamulang lang, makabulan na badit. May sangal daw na gastusan, kastoy ti Pilipino, barayo boy no aggasto, makatawan nga agpungrot, may sangal daw milyonaryo. Ay, agulimag ka man si ka, Andres. Itaypay nga agkankanta ka dita. Handa ka di parikot, apay na pudot ti ulom. Agpudno ka man. Siya ka diti paspasagidan. Apay, napasagidan ka. Ay nawaw, saan man asyak ti pangar-aramidam iti kasta? No saan mo nga aramid, awan ga po na ang mapasagidan ka. Anya, Alan, ituloy mo kit di teraramidam. Di mo pa kibiyangan ti panagkanta. Apayan, Janet. Bigbigat ang napudot ti ulom. kasano mo nga minanang? Makaparurod ti manugang yu. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Andres aya. Di yung mangagtakanta na aya nanang. Apay ti kandana. Asla siyak ti patpatamaan na. Napasagidan ka kaday. Hay, makarangrang nanang. Isaw lang nga isaw ti kankanta na. Maasar ka. Ngamen, kasjay mo ti aramid mo. May sakamot abarayuboy. Anya, No saan aparaken ka? Awan makagapo tapno maasar ka ken kuana. Ngem no kita ket kasla apektado ka launay. hay, jak mo nanang. Ay, may salaang ti kayat asawon day tabalasang ko. Guilty ka, iso nga apektado ka launay. Kasla nadagsan ti parikot mo, Maray Janet. Hay, huwan nga rod mare. Apay mo at Maray. Awan nga rodin pagbayad ko iti hulugan aref kan washing machine mi mare. Anya, Awanan ata na igastos kumatan ti sweldo nila kay ko idi paswakan baro atawan mare. apay nga ingastos mo amin, Maray. Day tangaro ti bidot ko. Makisarita ka kadagiti nakautangam, Ibagam abayadam to. Istrikto daw mo nga rod mare. Ay, day talaang amare. Narigat ti makisarita no istrikto da. Masapul nga agbayad ka. Asino di imawag anak ko? Ni Madam Cecil nanang. Iso tinangalaan nyo iti hulugan aref kan washing machine. Saan ka day? Iso nga agpaysuan nanang. Awa mo nga rodin maibayad ko kang kuana. Imbagak nga orayan na nga agsweldo manan nila kay ko. Ngam di namot kayat. No apay ngamin, adi mo in reserba ti ibayad mo kan kuana, anak ko. Day tangarod nanang. Nailawan matan anay gastos. Adda basit anabate ngam kurang mo day chay. Pagadalam day ta. Saan adakas ti agen choy? Ngam adda ko malimitasyon. Nang runa pa'y no ammom nga ado ti paggastusam.
Anya ngay nga road kat nalpas mo nanang. Nalpasan. Ngam sapay la kumatag balin nga adal day taken ka anak ko. Tapno saanen a maulit ti kastoy apasama. Ay, nawaw! Saan adakas ti agenjoy? Nang runa no adamat okasyon. Iso na laang tanapat pataglata kumati kunada a limitasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.